Hello. Aini mkhang kaham khe de no joto. Je live wo phainai rao, sisa uaingsouh ye salaigra di. Net rao pho de problem ong tong pho si ya. Khe nrao buskang wo sisa ang live wo phai ha. Tini yo khe aini choungmo channel wo ang choungmo suh jora aini channel wo family kaphai baoh ye nrao joto no khakchangmo kau sa ni hing ye live wo phai jam se. Nrao asuh nrao hamyagmo yaphaih ye, nrao bkha bai ang no support ri ye, subscribe rao khe jam baoh ye. Comment rao pho khelai ja di. Do live wo phai tong se. Keha le already phai no tong ha. Hello, nung, Lalchon Peton nung le bro ni. Ang le Assam Santipur Bru Hills Region boro ni se. Sarui kaham takhu, nung pho takhu sarui kaham. Kaham khe de no nrao no khakchangmo hambai yaphaih phi ou. Live wo phaimo ni baoh wo. Comment rao khe salai di kaham khe ye. Ang bai khorang rao de kaham khe mchimai. Khorang khnamai mi khe. Aini khaoh bai khe chung khe Assam wo ba current rao pho no kroi. Asuh mkhang rao pho clear khe nuh ya ong tongmai pho tong ou. Chung le current kroima zaga se tongja khou. Ang sisa live wo phai nai hing ye choungma toimo khe, aini channel wo je ang choungmo sing success ong khe ang live wo phai ye keha knoi no joto bai kauma salai srao ni hing ye choung toimo tini yo khe success no ong ha. Success ong baoh ye sisa live wo phai ye nrao bai kauma salai ni phai mi. Lemcha ha apeto takhu nung comment rao khe di kaham khe. Nung keha skona, no. China border buktui para ni ha, sa samai khe. Khakchang sung khe. Comment khe phi tongmo baoh ye, khakchang phi ou takhu nung no. Lemcha ha apeto. Ang le YouTube channel pho khusamo tak tasko, are ong mi live rao pho no phai nai asuh rungthaih ya. Ang ni je ang choungmo bai khe ye YouTube channel rao pho khusa ye banao jam se, kta se. Aini le channel monetize pho ong ya khou. Ang le YouTube ni rang pho income pho kho phung khe mai ya khou. Mo mi khe kta sko. Aini pho abo no aini dreams keha. Ang pho success ong ma. Thuthai yo khe ye, je net mai thing yo khe ma tong se. Tuirbu para. Ok, khakchang ha takhu. Nini para saman ba o. channel pho kta sko ba live wo phainai kom sko onek. Kaham no tong ou takhu, ang pho Isor hiaomo bai taoh srao le, khe nung pho ta kaham de tong. Asa khe ou nung pho kaham no tong khna hing ye. Hing khe samung rao le tma tma tangphi tong. First time sko ba live wo phainai kaham khe rungmai ya khou. Aini channel pho kta sko ba si pho siya thaih ya khou. Kaubru language. Ta ang sisa takhu laimchaha Peton ni message sa doubt ong tong khou krungha zaga wo. Ma hing khe chini Kaubru le je spelling bai pho thanng bo ye. Krungha wo doubt ong tong mi bini answer no ang risuhmai ya khou. Joto aini YouTube family, aini subscriber rao, je ang no khatungsung nuh ye maya chá ye, aini subscriber ong tongnai rao, uaingsouh ye ang live khemo, aini buskang wo phai ye kauma sa, salai phai di. Ang pho nrao ni khakchangmo bai hamyagmo, akhe aini saohthaihmo bai khe ye ang choungmo sing kari mai ha, subscriber. Aro bo ye nrao ni buskang wo bkhang thai ya pho nailai na. Dak kha khe ye are hing ye live wo phai mi se. Uaingsouh ye je live wo phai ye kauma salai chunai rao live wo phai khe kauma ma salai nai, nrao bai salai nai ang. Tripura wo le tma onglai mi takhu, nung le se si ou de. Taoh wo tini kha tini ni khupo update rao le ang naislai ya khou takhu, khe miya rao jora wo le asuh ko, ane maha, aini thing le notification maha pho phaimaimo rao si thaih ya khong tong mi, asuh nung no clear khe sakhnari mai ya takhu. Skang skang wo le ang nai no tong ou. Chini takhu lai mchao ha, Apeto, China border. Bung keha se aini live wo phaija tong khou. Tei phainai pho kroi khou. Takhu lai mcha nung kau samo kau boi se, kau thangha nang no chung. Ang pho Assam ni no, nrao Mizoram khaoh bai ni, akhe Tripura ni tre tre rao pho je Bru tonma suh le kau thangha, kau baha khe ye chung yapri silai mai khe no hamnai hima chung ou. Taoh wo tola nung sokhlai ri ma sokhlai nai ha. First time skoba aini channel wo brouh phainai kroi khong tong khou, ma ong mi khe si pho si phrung ya na. Ang pho no taoh le first time ba mkhang sa phnuh ni hing ye phai mkau se. Hing khe sisa waiha pho live rao pho no phaiphi ya khoba. Phai ye naiphi ram se taoh le. Bang baluh ri pho no ang live khe mai yang nai. Ma ong mi khe net rao pho problem tong ou. Abo ni sahka wo sa phone wo aini samung tanma rao. Taoh sisa samung tong khou, abo baoh ye. Tini le bang live bo phai ya. Buskang wo le ang live klau khe phano phai nai. Tini le minute khol rao bade yo phai nai ya. Ang asuh aini somoi kayang tong mi, buskang tre somoi rao wo phaiphi nai. Nrao Assam ni pho kau thangha ong di, chung pho Arunachal Pradesh ni chini Bru ong tong ou. Keha, keha na pho, keha no pho ta kri di, chini Bru se gbang thaoh. Kauboi se chini Bru no gbang thaoh. Khe nai le kroi. Jesuh bang tong pho nijer chari ye tangmai ya khe abo le are se. Chung se kau thanng ha, kau ba ha nang ou. Je thing yo pho chruh chruh khe khasalaimo nang ou chini jati yo. Being jati bang ya rao pho kau ba ha tong thing yo, khasalai thing yo, maya onglai thing yo se being le, being no le maha pho khe mai ya. Chini Bru joto suh bang tong pho no, chung khe maya chálaimo kom ong baoh ye. Khe taoh le social media ni jug ong saphi ha ba, sisa le chung krunglai sa ha. Aro mi maya pho no chásalai ha. Je thing pho bkhang malai ya, nuhlai ya hingphi pho, chung social media deing yo je brouh bai pho malai ou, sninglai ou, nuhlai ou. Abo dei khe baoh ye chung pho no taohsa kau ba kau thanng ma lama rao phaisa ruh phaisa ruh no salai ha. Nijer ni tongmung, nijer ni chámung kroya ong tong khe kri lachi ong tongnai le kroi. Saoh ni saingmar no chung saing ya nai nang khe saing nai. Saoh ni hingmar ma nang khe hing ya nai abo se. Khakchang ou, takhu lai mcha ha peto no. First time live wo phaimo mi ang sikromma rao derama rao pho tongmai ou. Ang pho poila ma skou, ang bo ye no je nouh tongnai rao khoma khelai di sisa. Nang khe ang no pho bo live ni deing yo advice rao rimai ou message bai khe ye. Je si tongnai rao YouTube ni samung no kaham khe tang ye si tongnai rao le, ang pho kta skoba asuh sithaih ya ang tong mi. Hing khe already aini time no kasa thanng ha, aro mi bo takhu lai mcha ha apeto bung je thing yo tongphi pho aini live bo phaimo baoh ye bung no bari khe khakchangma hambai yaphaih ou. Khe joto ang no tre taohsa chubachu rilai di, nangkhruhlaigra di. Aini jora sampha sa tong ha. Ang je mai bsing buskang wo tre video jati ni baoh wo brekhe haba kamo kaya, abo dei rao pho no je maimo sing lang tui bi no buskang wo tui phnuh phai nai. Aro mi aini jora kathaoh sa tong ha joto no, live bo phainai rao no khoma saing ou ang. Ang buskang wo tre live bo phaiphi nai, taoh khe first time nrao no, taoh no ang sa khe no nai. Aini subscriber bang ya, somoi bang ya wo no rzaba kaha, rzaba ka thanng baoh ya ang. Joto ni buskang wo phai ye nrao no khakchangma hambai yaphaih phai mi se, khakchangma kau sa phai mi se. Khe bodei khe no aini live wo phai ye nrao comment rao khemo ang bari khakchang song khe ma tong ou. Khe tre buskang wo phaiphi nai. Nrao nangkhruh baoh se ang bo suh jora pho kamai yo hingma choung ou. Aini jora pho no souhphai tong ha ba, live no tini jora wo boro suh no mthaoh ma tong ra nai, hing khe joto no je nai tongnai rao no hor kaham yaphaih ou.